kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw, ti may paiken ka o Kristo, at tugaw tayo. Dumdumay kakabsat ken gagayem ti pamati na imbag nga rabi kada kay amin. Tiday ti Apo may katlo nga aldaw, tintay nga panagnobinaryo, misa panagsagana, para tinadig ang festa ni Santo Niño, itamot Apo nga Domingo ket iso ti festa ti panagbunyag ti Apo. Naitekit kitay na po, ni Apo Jesus na ipasngay, iti panangirakop ti Dios ti kinatao, when God embraced humanity, babayan ken ni Apo Jesus, panipasngay, ket itamot Apo ket may matangan tayo ti Ebanghelyo, nga ti panagbunyag ni Apo Jesus. Makita tayo garod nga daytoy nga panagbunyag ni Apo Jesus, ket umuna sa wen na kada tayo, daytoy ket panangikideng, panangirugi, iti panagtungpal, ti misyon, iti Dios. Babaen, iti panangiwaragawag, panagpaimbag, dagiti masakit, panangiwaragawag, tanimbag nga damag, panangibirok, dagiti napukaw, ken panagisubli kadakwada iterban ti Apo. The baptism of Jesus officially starts his public ministry. We call it a moment of decision. Why? Because it is Jesus becoming publicly known and publicly revealed, and that he started his ministry. For the past years before his baptism, Jesus was only privately revealed. Ngem kunatay garod babaen ti bunyag, isu ti panangirugin na Apo Jesus, ti panagtungpal na itaramid ti Dios, ken ti misyon iti Dios. Isu regabsat ken gagayem, dagiti tattao nagdidinamag, ipapanda nga ti Juan ket kapandaan ni Juan ti Kristo. Ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo ti danom, ngem sumarsaruno kanyak ti maysa adakdakkel ti panakabalin na ngem siyak. Kunagaron ni Juan, tiyakpay mayokari amang warwar ti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto ti Espiritu Santo ken apoy. No intay Apo nga sublianan, dagiti istorya ti Ebanghelyo, makita tayo garod nga nagpudno ni Juan ti nakaiyaban na, amuna ti pagluglugaran na ni Juan. Nga sunak ket may sa Apo nga mangipalpalagip kada tayo, nga ni Juan amuna ti pagluglugaran na, ket nagtungpalso na ti pagayatan ti Apo. Hanna inala daytoy ti gundaway, gapuanan ta, dagiti tattao ket bigbigin da isuna kasken ni Kristo, babalintay kumapo nga ginundawayan na daytoy. Amen? Kuna na ket ni nagiging sikat na ako, I'll take advantage of the opportunity and time. Anyway, agkasinsin kami mit ni Jesus. But no. John has been true to what he's being called for. He's just a precursor. Nangisagana lang suna iti pagnaan ti Apo. Ket makita tay garod, nga uray iti panagbunyag ni Apo Jesus, inlawlawag ni Juan. Nga iti bunyag ken ni Juan ket danum laeng, ngem ti bunyag ken Kristo ket Espiritu Santo ken apoy. Nga malabit ko natay garoda po, dakkel nga suludsod, kasapulan kadina Apo Jesus sa mabunyagan, ket suna ket Dios,
Isungbat tayo po kat haan. Ngayon babaen ti panagbunyag na it has been confirmed, it has been affirmed, and most especially by His baptism, Jesus has fully accepted His mission. That upon His baptism, it is the very beginning of His ministry. Isuko natin garod, inawat ni Jesus ti Espiritu Santo. Nagpintas apo na, it was a dramatic imagery of His baptism. You could just imagine that when He was being baptized, idi nga ibukbukbuk ni Juan, iti danom, iti ulo ni Apo Jesus. When no kuna tayo ket inlemus na basit. Ket naglukat iti langit. Ket sadyay bumaba ti Espiritu Santo, babaen ti kalapati, ket sadyay adda ti mesa nga timik na nagkuna, sika ti dungdungwek nga anak ko, may ayo ak unay ken ka. Dayti apo ket panaki simudaag iti nasantuan nga Trinidad, the Holy Trinity. It was the public revelation of the Holy Trinity also. Imagine the God the Father sending the Holy Spirit to God the Son, our Lord Jesus. And you see in here, ito apo, nga pasamak ket makita tay launay, nga daytoy nga panagbunyag na Apo Jesus, iso panangirugina iti ministro na, ken panagtungpal ti misyon iti Dios. May kadwa, may palpalagip garod nga iti panagbunyag ni Kristo, ket panagtagikwaken kwa na iti Dios. Sika ti dungdungwek nga anak ko, may ayo ak unay ken ka. Daytoy ket gundaway iti panakai. This is actually a moment of identification. Jesus was being identified as God's beloved child, God's beloved Son. Kaya kastamot kada tayo, dinabunyagan tayo, we are being identified with Jesus. And we have become His members of His mystical body. And we have also become God's beloved children. Dungdungwen na tayo nga anak ti Dios, idinabunyagan tayo. Ket kuna nagarod kada tayo sapay kumagarod ta makayayo tayo lata, iti matang iti Dios. Amen? Sugod kun kuna tayo kapsat kin gagayem, iti panagbunyag tayo ket may nga kapatgan nga pasamak ti biag ti mesa Kristiyano. Numan pahi kun kuna tayo garod, apay na Apo Jesus ket nabunyagan dagtawen iti 30 anyos. Apay nga kasapulan pay nga danunin na Apo Jesus dayjay. Ket datay Apo ket ti sakramento ti bunyag, ket sakramento ti panakaisalakan, isu nga iti kabaitan nga panawen, kalpasan ti panakaipasngay tayo. Masapul tayon nga awaten ti bunyag, tatno may salakan tayo. Ken ti panakaawat tayo ti bunyag, tagikwaen na tayo ti Dios. Ken ti panakaawat tayo ti bunyag, makipaset tayo iti mission ni Kristo. Kakasat king gagayem, tintakit kitain, ti daytoy garod, nga sakramento ti bunyag. May palpalagip garod, taymot kumaibiyag. Dagiti kari ti bunyag, ken grasya ti bunyag, nagtalaed tay kuma amakayayo iti Dios. Ket daytoy garod kakasat, ania Apo ti mensahe na kada tayo, nga natayo nga nabunyagan ken Kristo, ibiyag tay garod daytoy nga sakramento, ket ti panangibiyag tayo, panagtungpal tayo iti misyon ni Kristo. We participate in the threefold mission of Christ, as we all know. We always participate in the threefold mission, namely the mission of a prophet, our prophetic mission, the mission of a king, our kingly mission, and the mission
of a priest, the priestly mission. And this is what we are to participate when we were baptized. Isugur kun natin kapsat kinagayem, hindi lang po tayo nabinyagan sa pangalan, kundi nabinyagan tayo para tupadin at gawin ang mga misyon na ito na naiatang po sa atin bilang kasapi sa banal na katawan ni Kristo. So, kapsat kinagayem, kung natay apo, naragsak tagbalin nga Kristiyano. No? Masaya ang buhay ng Kristiyano. Kaya po, hindi lang po tayo nagsisimba, kundi marami pong mga pagkakataon at daan para po maging ganap na Kristiyano po tayo. Marami pong ministry ang simbahan. Marami pong pagkakataon para sa ganun ay tapat at tayo po'y totoong tagasunod ni Kristo. Adua po iti mabalintay nga pagsalian, kaya nagbalintay apo nga nabiyag nga kaming iti bagi ni Kristo, babay iti bunyag. Nga dahi ti garot ti sungsungbatan tay kanayon. When we were baptized, we don't only simply remain as Christian by name, but we are to live our baptism by means of service to the Lord. Amen? Isugarod nga, siguro makita tayo apo. Buhay ang simbahan dahil po sa maraming ministry po sa simbahan natin. We can serve the Lord if we wish to. We don't simply sit in one corner. We don't simply pray and attend our obligation. But I know even those who are not actively participating in the church, they have their ways to really let them feel that they are actively member of our church ministry. Nuurehang kaapo nga kaming iti kuna tayo anyaman nga organisasyon ti simbahan. But you are also doing your share, especially in your stewardship, especially in giving your support and generous support to our church ministries. This is also one way of responding to the mission of Christ. Tibagbagak apo ket, nabiyag tay kumagarod nga Kristiyano. Ket daytoy ket magipakita nga hantay lang apo Kristiyano babaen tinagan, no di ket babaen tibiyag ken pamati. Amen. Isor kapsat ken gagayem, nagpintas man na po. Nga tiday ito'y ngintay pa nagdebosyon kin ni Santo Niño. Kahit may palpalagip mo't kada tayo, ang debosyon ay may kaakibat pong mission. Always remember this. Because devotion is a gift from God. And every gift has a responsibility. That's why as a devotee of Santo Niño, we are once again reminded of our mission as devotee of Santo Niño. Anya garod da ito'y. Tasapay kumagarod, ti debosyon tayo kini Santo Niño, tinagubeng nga Jesus. Kitsapay kumagarod, agtitinulong tayo, tatno we promote a more harmonious and peaceful and good relationship among family members, among families. The Santo Niño image would always remind us the very importance of the family, and most especially our responsibility of rearing and taking care of our children and the youth. Kasapay kung magarod, daytoy apo ti mission tayo, that we continue to show our care and our love for the young and for the children. Amen? Amutay apo nga itatag da mga panpanawen tayo. Ato dagiti karit, kara dagiti ubeng ke nagtutubo. Dakkel mo ti karit, dagiti naganak, babayin ti panagpadakkel da dagitan nakda. That's why
There are a lot of issues and concerns and challenges, especially in upbringing and rearing up your children. Awan gamin apo ti university no kasatno tagpadakkel tubig. Amen? Adaka di apo tinaganak. Mabalin lang ko ma-enroll. Siguro dagiti naganak na? So that it could say nga nasaya at ti panagpadakkel dagiti anak da. But you see, kunatay garuda po, this is growing awareness for us as one community of Villa Verde. And is our mission also to give and show our sense of care and concern to our community, especially for our children and young people. To always create a good and healthy environment for our children, especially for the young people. And this is everyone's business. It is not only concern of agencies of the government. It is not only concern of the school. And it is not only concern of the church, but it's the concern of everyone to create a healthy and better environment for our children and for our young people. Amen? Isod kapsat ken gagayem kun kunatay garod that every time we come for this devotion of Santo Niño, ang debosyon ay may kakibat na mission. We don't simply pray, but we are being also asked by God to respond to this mission, and that is creating a better, a healthy, a good environment for our children and for our young. It follows a basic logic. When our children and young grow in a better and good atmosphere and environment, they will become also better leaders for our community. Amen? Isugarod apo, dahito iti karkararag tayo. Tasapay kumagarod, tintay pa nagdebosyon, kitong palentay ti mission, kang runaan da kayo nga naganak, ti panagpadakkel ang nasaya at dagiti anak ken dagiti agtutubo. Amen.